Nih guys, hujan hari ini tuh. Orang pada bawa payung lagi. Hujan lah ya. Ini lagi hujan. Bagus, tolong. Ini kita duduk nih. Duduk di sini aja kali. Tuh, ini rumah gua. Hujan tuh. Di Melabuh ini mah hujan. Di Melabuh hujan guys. Ini nggak yang ini nggak kedengeran guys karena hujan ya. Ini karena mana ada dengar guys karena hujan ya. Mulai ke depan. Ntar lagi aja ya. Hujan guys. Ini kan baju ya. Ini gua baru bangun tidur kok. Ini lagi bangun tidur ya. Bangun tidur ya kan. Bangun tidur gak hujan. Gimana bikin nontonnya kan? Oke guys. Sampai sini dulu. Bye.